nos di GMO? GMO, Gilbert Musical Organization. E nomber ta hopi largo, e afkorting si, ya. Gilbert Musical Organization, un locura atrobe. Un gai di 14 aña di. Comprá ta pa su banda. Sí, mi ta kere si homber. Un gai di 14 aña disidí, e gai ta bai lanta su banda. Anto, ya, un banda. Ami ku mi primu. Loko e tempu ei pasobra ta banda nos ke, nos ke kuminsá toka pa nos mustra hendenan ke nos por. Wèl, shona ta hopi kon nos a pasa. Einanan si, ya, m'a krese ku di grandi, dus polis ta por a, bo ta hemia di polis, ora shon polis bin, ya. Aunke ku mi ta tin mi tantanan ku mi tio ku mi wela tabata pa defensa, a bisa nan ku laga e muchanan toka. Bisiñanan ta yama para shon nan ta hopi guera mañana ku den tempu ku bisiña, eh eh. Pero e bisiñanan mes ora nan mira mi awe nan ta bisa ta ba por nada ta basi bo chincha, bo bati bleki por nada. Ok, grabo. GMO tabata un temporada di guera. Sí, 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 mi tin di bisa esei, mi ta bisa e hoon, e socionan haña mi den problema ku Dios a hasi. GMO mester a bai toka nos promé toka dia shete di mei na aña 2005, nos no ta tin nada. Stanti konga nos ta tin, mi tanchi ta tin dos baki mata, ay Dios! E baki mata nan e bira stanti konga e di, m'a bai kumpra spuitbus pretu, spuitnan pretu, pone mi konganan para den dje, gewoon mi tanchi bin, ey Dashi, sin sa ku ta ora el a bai buska su stanti matanan, defunto, yo konochi. Tur a bai, nos a karga instrument kada integrante, ora mi kòrda nan riba e koinan ta bisa mi, Dibo, si ta awoki lo mi hasi koi nunka i bo bida. A pone nan tur karga instrument, nos tur a karga instrument bai ku nan na Dupont. E nos no ta tin hende pa arma pa nos ta tin nada. Lokura atrobe a pone ku ya. Klara mi algu na pia bo sa karga e instrument? Si, na pia dos dos tres tres. E kono tin ke mas pisa ta bai tres tres. Bisa ey m'a kansa pone abou. Ban, kambia otro man. Sigui. Bo sa yega bibu si? Si, si, si. Ata mi ki nos a muri. Sali salvo. Sali salvo, si. Ok. Satisfecho tambe ku mi lokuranan. Ok. Si, kontra nos. Mas, dikon e nòmber GMO òf Gilbert Musical? GMO ta, mi bisa esaki aki, mi tin un gradisí un amigu di mi, mi no a mira e fe despues ku nos a kaba mafo. Arnel, E ta tin un banda, e tambe dor ku ya kompetensha tempu ei nos di lanta banda, ban lanta banda, kon e bo banda? Imo, mi ta pone ki ta nifiká imo? Mi ta ku mi Inspiration Musical Organization, mi ta pone hasi, awel di mi yama GMO, Gilbert Musical Organization, bon a kua nos ta bai dal? Asina nos ta hasi, nos a keda, si, ai, ku trabou si, hopi trabou. Anto kon bo ta sinti bo ora ki bo ta kana riba kaya bekinan ta wak bo? Anto bo ta famoso di mes no sa? Bekinan ta laga gana famoso sa kumpai. Ay no, e ta gewoon bo sa. E ta gewoon ke bekinan ta wak mi, ma wak nan bek ora nan riba ku mi, ma riba ku mi nan bek, nan kuminda mi, kuminda mi, nan tira un sunchi, mua, ma tira un sunchi pa nan. Ki mas bo por konta nos di e kan kuantu e kantika ku mas abo ora bo ta kere tokando ku bo banda di mes? Ki bo ta sinti ora bo toka e kantika aki? Bon, e kantika ku mi gusta mas tantu e no ta un kantika ku a bira hopi konosí. E kantika ta minsa kon mi mi ta un piesa ku mi a trae ora mi tabata Hopi sentimental bezig, nton a trae piesa. Maybe mes ta cay verliefd bek ora a trae piesa. Lo bo ke canta un pida dje canta aki pa nos? Um, ok, bon. Tira bo stem. Tira mi stem? Bon. Despues di tabata víctima di amor, m'a primintí mi mes pa no stima mas. Hopi tabata e chènsnan pa un pareha nobo, pero ya m'a afeá. Sin ku m'a da kuenta, ya mi ta mal pèrdí. Tur mi promesanan tabata por nada, ni mi por a pensa ku nèt e a konkistá mi kurason. E kantika ta sentimental bèrdat, pero mi no gusta pida di tur muhe ta mes. Bon, ya, den momento ku ora bo ta sentimental bezig, loke ku bini den momento bo ta pone riba papel. Ok. Ke mas bo por konta nos di bo mes, di bo banda? Di mi mes i mi banda atrobe. Mi banda ta, na mi bisa esaki, mi banda ta mi, mi ta sinti mi mes hopi orguyoso. Ora mi kòrda tur e kosnan ku nos a pasa den, si no tin malu, kere mi, no tin bon tampoko e ora ei. Pasobra si bo no pasa den malu, no, bo ke bisa mi kiko ta nifiká bon pa over het algemeen, pa tur hende, no, en general. Si bo no pasa den malu, kiko ta bon e ora ei? Kon bo ta hasi balorá kos bon? Esei ta promé dia bo wede ki toka den fiesta nashonal ku mama dje integrante so. Dia wede ki toka fiesta por ta ku nèt dje 50 den dje pa hopi. Pa hopi. Pa hopi, si, dje 50, si. E mamanan so para dilanti asina ki ba basha mama su yuchi. Awo awe ku e banda ta hopi popular bou di hubentud ku ban pone mi ta mi a toka un fiesta sinku shen mucha mi ku mañana ku djoskin mi toka un ku a bin shen so mi no por rabia tòg ayera mi tabata bon. Si no tin malu, kere mishonan, nos no por apresiá loke ta bon tampoko. Foral ora bo ke krese i logra algu, bo tin ku struggle, kai, lanta, tene. Tin baranke piedra. Ken a bisa bo ora bo a kis tene, mi ke tin mi banda, mi ke bira un músiko, mi ke bira un artista? Niun hende a bisa mi tene, e kaminda aki ta plat e ta lisu. Bo no tin niun seri subi, no tin niun baranko di nada. Maginá bo tur kos ta asina fásil den bida. Kon nos ta apresiá algu? Sí, rason. Lástimamente, Shona, nos ta yega na nos último pregunta pa di bo. Mi kier a sa ta kiko bo no por hasi. Mi kier sa ta kiko mi no por hasi. Oké, baila. Shona en serio, mi no por baila. GMO ta bisa ku GMO female model a wak i tur e integrantenan di GMO mester baila shona un tutu. Un funchi a la ku awa friu, malu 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 mes, pero nos ta hasi nos best ei tambe, no kos tanto purba bai pero ta bai men ta bai no. Shona, mi ke pidi bo Pa un pida so, Miguel bo canta e cantica cu a pega mas den tur hoben pa no cera cu e cantica aki. Miguel bosan tur, si bosan sa e cantica, canta hunto cu mi pa nos despedi di Dibo awenochi. Prome ke canta e cantica mi ke bisa un fuerte aplauso pa Dibo awenochi. I mi ke pa e canta un pida so di e cantica i mi ke pa bosnan tur canta hunto cune. Mi tin un par di kantika ku a zona, pero esun ku segun ami awor ki ta mas konosí pa tur hende ta Un Rosa si, no? Oke, bon, mi ke tende. A tu rosa pa bo di mi hardin, ta mi regalo pa bo. A tu rosa pa bo di mi hardin, ta mi regalo pa bo. A tu rosa pa bo di mi hardin. Ta mi regalo pa bo. Esaki so mi tin. Un rosa di pierdí na tu rosa. Esaki so mi tin. Un rosa di pierdí. Mi ta regalá bo. Mi ta bai duna bo. Un rosa koló kòrá. No plus no bira kòrá. Ata un rosa bunita, special pa bo mi reinita. Ata un rosa bunita, special pa bo mi reinita. Un aplauso pa Divo Shona! Danki danki, nos danki pa su presencia. parti di su bida awenochi. Danki na bo, MC Jojo. Bon dale, bon dale, bon dale, bon dale. Dos semanas. Bon nochi.